atuyona igumepere watatu yona igumepere verse number 12 is Chronicles Obedi Xhosa esitsha asifune isiganeko yiyo Incwadi yesiganeko. Umoya kaThixo umoya kaBaba evuya konke umoya kaBaba esenza inkonzo evuya konke umoya asifunde bathandekayo Chapter 7 verse 12. Isihloko sithi undikhoyo ubonakala kuSolomoni. Bonakala kuSolomoni. Verse 12. Ithi iBhayibhile kokwesibini ebonakala kuSolomoni. Verse 12. Suka undikhoyo wabonakala kuye ebusuku. Yes. Wathi ndiwuvile umthandazo wakho. Ndive umthandazo wakho. Ngoko ke le ndawo ndizinyulele yona. Kusho ukuthi uThixo ufuna abantu bakhe bathandaze. Umthandazo ke ukuthetha noThixo. Umthandazo ukuncokola noThixo. Ezinye zezinto ezibaluleke kakhulu ekwisalvation boba budlelwane bakho naye. Insindiso ubudlelwane bomuntu noThixo. Kuba ngabe umuntu uyakhonza nje akanalo ithuba lomthandazo, and ayikho into
uSathane angayifuni njengomuntu oncokolayo uThixo. uSathane uyabathanda abantu abakhonzayo kodwa bangakwazi ukuthandaza. Futhi uyabathanda abantu uSathane abathandaza bese groupini nabantu kodwa bangatholakali bona bodwa. Lo mthandazo siwenza kuba silapha unamandlana awunamandla, namandla amancinci, because if sihlangene apha kodwa singenalo ithuba lokuthandaza xa sisodwa, this fellowship ayibikho effective, ayibinayo i-impact ezimpilweni zethu njengamasponsors. Singahlangana daily but asikwazi uncedakala xa singawukhathaleli lo wakho wedwa umthandazo, because uhlangana apha udinga nam ndihlangana ndidinga. So akekho hlangana engesulela omnye ngento ebhetele kunomnye. Lalela iBhayibhile, wayethandaza not nebandla uSolomon yedwa, because ukuze uThixo ukwazi ukume endaweni yakhe okanye ukwazi ukusurvive kwimeko ezimkhanyelayo uThixo, unobufakazi bokuhlala naye not enkonzweni wedwa. Now uSathane ke akhonto ayicaphukelayo njengomuntu ozikwaziyo ukuhlala noThixo yedwa. Kukwizinto esithi lamthandazo wokuba uwedwa unamandla ngazo, ngoba lamthandazo awuzero, uthetha lento yiyo. Mthandazo fana nesipili ukuveza unguwe. Into la mthandazo sisipili sikamoya obona wena, then esi sipili usipila kuso sibona icontainer ohleli kuso, kodwa umthandazo unobona ubuqu bomuntu. Xa sihlangene apha ukwazi ukuvuma abantu umbone ndiyehluleka into ethile nethile, uyazibamba xa uthandaza apho usigadile. When it comes to ithuba lokuthandaza wedwa uyazibhenca into yiyo. So kusizakala kwakho kukhulu kula mthandazo kuba wedwa. Funda le verse. Verse number 12. Verse number 12. Suka undikhoyo wabonakala kuye ebusuku. Wafela ebusuku. Wathi ndiuvile umthandazo wakho. Ngoko ke le ndawo ndizinyulele yona ukuba wathi ndibonile ndiuvile umthandazo wakho. Le ndawo ndizinyulele wena yona. Phakathi obusuku inhliziyo yami izovuka nami, izovuka ngithandaze, vuka. Na ithi wabonakala ebusuku uYehova kuSolomon, wathi kuye ndizenyulele le ndawo. Kusemvela uba egqibe ukwakha itempile, wathi le ndawo ndizenyulela. Ngoko ke le ndawo ndizinyulele yona. Ukuba ibe yindlu yam ibe yindlu yam le. Verse 13. Ngoko ke kuya kuthi xa ndithe ndawo wavala, ndizawumane ndilinga ndibavavanya abantu. Funa uhleli phansi dala. Akwabikho ndivale izulu ngokwam, ndizenze izinto zingahambi ngendlela elifuna uba sihambe ngayo. Kungabonakali imvula, and uma uvale uThixo
noba kuyakhalinywa noba kungathandazwa akho nto iphinde yenzeke, awuphinde kuvule yena. Akusebenzi imithandazo phaya, akusebenzi uba ubani, kuphinde kucinge yena, kuvule yena. Uthe xa ndithe ndavala, okanye xa ndithe ndathumela inkuni, zalivikiva elizwe. Awumi xa ndathumela phakathi kwelizwe ubhubhane wesifo phakathi kwabantu bam. Ukuba abantu bam abo babizwa ngegama, abantu bam ababizwa ngegama lam, bathe aba bantu bazithoba, bathandaza bendikhunga, bathanda kokhona izinto ezehlela umhlaba kuba uThixo enxanelwe umthandazo wamakholwa. Amakholwa namhlanje athandaza kakhulu, ane-prayer kakhulu, ane-whole night prayer. Kodwa uSathane ujika i-whole night prayer sibe indawo yokujayiva. Ubhala uba umthandazo ubungekho, into ibikhona yijayiva, umculo. That is why izinto thina esizenzayo azitshintshi, azincedi, azina-impact emhlabeni. Because i-prayer, before you join a group yabantu abathandazayo, you must learn how to pray alone. Before ujoin i-intercessors, funeka ufunde ukuthandaza wena. Feel yourself. Thandaza. 3 4 awukafiki uyona awukafiki enkonzweni, but you must have a time noThixo. Ngoba xa unethuba lokuthandaza, le nto kuthiwa bubudlelwane ikhuliswa i-communication. If uyathetha nalo mntu owakho ubudlelwane naye, the more nithetha is the more nisazana ngcono. noThixo bazalwane, ke simazi ngokusunya Yesu, simazi ngokuba available kuye. Before sifumanywe kakhulu ngabantu, funeke sisiaveyile kuThixo. Le nduna yathandaza seyiyakhile ithempile, yazenza yafumaneka kuThixo. uThixo uphendula ukuthandaza kwayo. And iBhayibhile wafika ebusuku kule ndoda, wathi ndive umthandazi wakho. uKorneli kuchapter 10 ilibhede engabazi but Alice ukuthandaza uThixo angamaziyo. And iBhayibhile verse chapter 10 verse of verse 40 kwafika isikhathi kosathi uThixo uvile umthandazo, umthandazo akabonanga ukhonza akho kodwa umthandazo. uthi ke uThixo ndive umthandazo namali wabonile, because a prayer itshintshe ayenzi izimanga nje, iqala itshintshe umuntu lo othandazayo. I-character efana noKristu ayenziwa ngabashumayeli, yenziwa nguwe uhleli noThixo. uthi ke kanti ndalivala izulu akwabikho mvula.
Yabona icilongo levangeli lithi isikhathi somkhuleko ligugula amakholwa. Kushuthi amakholwa akatholi mandla kuba equkele kozweni. Liyaphela ikholwa likhonza. Lingenayo isandela ke layiphosa. Lingeqiwa ngabashumayeli abanamandla. Kodwa liphela ikholwa lithola zonke intshumayelo. Because elikholwa lisunyayezwa lingenayo indawo elithola kuyamandla. Uhlabeka komuntu enhlizweni iphamba inhliziyo le yakho ilive lulilizwi unethuba onalo noThixo. There is no prophet engakwazi ukushumayela iqhekeza inhliziyo yomuntu. Only God okwazi ukuqhekeza hlukanisa inhliziyo yomuntu ayephule. Uyilezi iBhayibheli apha elithi uThixo kufuphi nenhliziyo ezijungileyo. Abantu baceba ukufuphi nabantu abafelweyo. Abantu they think ukufuphi uThixo ngabantu ababhujelwe. uThixo kufuphi nenhliziyo ejungileyo ekhawuleza imfe. Yabona ukuthi kufishana nabantu baninzi abantu abakholwayo because baninzi abafelweyo. Nebe belimela inhliziyo kodwa baqhubeka ukuthi kwakude nabo. Just because le nhliziyo a broken heart ayiyo inhliziyo ebroken kuba ubhujelwe ngabantwana ubhujelwe ngabazali. Inhliziyo echaniweyo yalinyazwa lilizwi. Hallelujah. Now tawuthandaza awenzeli bandla wenzela wena. iBhayibheli lithi ngalithetha ngoYesu. Lithi uYesu wayishumayela eMalangambe ehlukane nabafundi bakhe. Licembu uYesu wayisenza. uYesu wayigcine ifellowship noyise. Because without ifellowship noyise abe nefellowship nabafundi bakhe wayengeke afike emnqamlezweni. Wayengeke afike emnqamlezweni uYesu ayigqibe assignment yakhe ebezoyenza emhlabeni. If uYesu wayengathi kayigqiba kwethu bese enyuka intaba. Ithi iBhayibheli wayethandaza usuku bonke. Ahle entabeni evele emthandazweni awukwenza umsebenzi. Ayethandaza le ndoda wathi uThixo xa ngithenda livala isulu. Ngithumela inkumbi zijikitshe ilizwe. Kube khona ubhubhane emhlabeni. Funda da. Verse 13. Ngoba ke kuyakuthi xa ndithe ndawavala amazulu akwabikho mvula. Sengathi ngibe nawo sengathi ngibe nawe ihleni yonke ya dalivala izulu kwabetha. Funda. Okanye xa ndithe ndathumela inkumbi zavikiva elilizwe. Mhlawumbi xa ndithe ndathumela ubhubhane wesifo phakathi kwabantu bam. Kuba abantu bam ababizwa ngegama lam abo bantu bathe behla bazithoba bathandaza befuna ubuso bandikhunga bathandaza baphinde bandikhunga. Yokuqala kukuzithoba kukwehla
befuna ubuso uba abantu bayeke baphume bayishiye ipride behle ngoba uThixo ayibona abantu baphakamile wenza kanjani na ukuba bayakwazi ukwehla basithobe because awuzothandaza uphakamile newehle befuna ubuso babo bathandaza bazilahla bafune ubuso bam ngoba xa ufuna ubuso bukaThixo bufunwa ngantoni ubuso bukaThixo bufunwa ngomthandazo bazilahla indlela abantu bakaThixo bafuna ubuso bukaThixo ngomthandazo bandikhunge. Number 2, umthandazo uyanyanzelisa ukuba abantu balahle indlela zabo. Funda futhi. Na umthandazo uyamforsa umuntu ukuba umuntu makalahle indlela zakhe. Futhi bazilahla indlela zabo balahle indlela zabo ezikhohlakeleyo indlela ekhohlakeleyo. emnandi yakuba yabona umthandazo ufuna urepente. Thandazo Yehova uyeva singcola kodwa ufuna senze njani? Siguquke. Eligama lithi nguquko litsho bazalwane bam ukutshintsha kwendlela zomuntu. Thandazo force Lord. Intshumayelo ayuforce indlela zakho. Ngashumayela indlela zakho zimbi. Ungahlabelela ube yiworshipa yodumo kodwa indlela zimbi. And when you go to prayer, you change the way you live. Kodwa uthandaza ungena kwindawo kaThixo. Sisondela kuThixo xa sithandaza. Xa uphulaphula intshumayelo umi phambi uhleli phansi ubheka umshumayeli. But lo xa usiya emthandazweni kukho into ekunyanzelayo. Uyazibona indlela zakho. Kuba umthandazo usisipili sikamoya. Ufuna uzazi ubundawoni noThixo. Iba nethuba lakho noThixo. Kungenjalo ungavutha uhambe nabantu besithi noThixo ungenaye because userobha kule nto ba awunalo ithuba. Noba uxakeke kangakanani iba nethuba noThixo. Verse number 14 impinde. Akenethezana ze. Ukuba abantu bam abo babizwa ngegama lam. Abantu bam ngabakhe babizwa ngegama lakho kodwa benzelwa izinto bengathandazanga. Bathe bazithoba bathandaza. Bazithoba bathandaze. Bendikhunga befuna ubuso babo. Salvation le uyithola the first day uyifa imnandi ngendlela emangalisayo. Benesazela mhlawumbe uzigade kodwa uhambe uqhele ukhonza uqhelile. Ukuzithathe light ngokwizinto bukade uzithathele phezulu. Start light. Wenze na kanjani? Ukhonze na kanjani? Nasecaweni uyena ninina. Abanye bazidibana beshiya enkonzweni. Inkonzo ngene u10. Aphuma endlini ngo10 okanye ngo10:10 enkonzweni. Futhi uthe chu. Uhambe bulisi. Ninjani na? Injani? Niyaphila. Ingena ngabani inkonzo yakho? Ngene u10. Okay. Kodwa uhambe bulisi.
Because you never fear God ongakhange umbone. You never. Thina siye soyike abantu abasikhokelayo abazinkokeli. Siyoyika iThixo. Sakhelwa kubefundisi. Kawuba umfundisi okhonza naye umoyika ukweqitha uThixo. Because umfundisi umbamba ngesandla yamazi, nathi uThixo umazi. Xa ubheka emsebenzini uvukela kakhulu uyike ibosi zomsebenzi. But xa kuthiwa ubheka enkonzweni endlini kaThixo, uyokhonza uThixo, ukhonza abantu ba, uyokhonza ba. Ifiye yakho oboyika ngayo abantu abakuqeshileyo ingaphansi indlela omoyika ngayo uThixo. You don't understand oba aba bantu bakuqeshileyo baxhomekeke kuThixo wena omsevayo. Iprayer ikwambulela uThixo. Because you never respect God kuba ufundiswe ngaye. Nilivawule? Ngeke ukwazi ukumoyika uThixo othixwe ngaye but ungambona. Isazela sipheliswa kukuba kude nalo Thixo okukade usithi uyamkhonza. iBhayibhile lithi lo mfo uthatha iplani yokwakha indlu kaThixo eyithatha kuDavide. uThixo akathethanga nto kuSolomon, wathetha kuDavide. Then uDavide uSolomon ungena njengonyana omkhulu othatha ilifa lokugqibezela umsebenzi uThixo bewunika uDavide. Then uDavide wambona ukuthi uba izandla zakhe zigcwele igazi. Wathi le ndlu ayizukwakuwa kuwe ngoba iplan yokukhonza ngokuyatshintsha. Because iplan yatshintsha ngoku. Thixo bekade silwa ngokubulala kwabantu, but kafuneka kwakhiwe itempile ngoba uThixo wayeprofeta le nto yayiprofeta ibandla. Wathi indoda ezokwakha le tempile funeka ibe ngcwele. Now Solomon kwafuneka ethatha istep. Davide uyamyala ngenye imini, Solomon uzumazi uThixo kayisho, umkhonze mfanam ngenhliziyo evumayo. uDavide uyamenyanaka uzumncede Solomon umazi uThixo kayisho. Baninzi oThixo zodibana nabo kodwa uze wazo kayisho. Yaqala le ndoda kasemkile uDavide yafuna uThixo kayise ukuzibonane naye. Ithola ilifa yanika iplan yonke into ithethwe kuDavide. Wakhangela uthi uDavide kayimshiya, bheka mfana mse wazi uThixo kayisho. Sininzi into eziyenza zingulwa nguIsrayeli kodwa uze wazi uThixo kayisho. Waqala lo mfana wafuna uThixo kayise, wafela uThixo kayise. iBhayibhile kokwesibini vela wamqinisekisa le ndlu ndisenyulele yona. Noba ndiyenyule akho amaxesha endoke ndivale kubhede le ndlu ngokuye yam. Akhona amathuba aba soke ndivulela ubhubhane ndibone uba nisakwazile ukundifuna. Kufuna ndanilibele senihamba nje ndizawuthulula ubhubhane kufiwe uba nithena thoba. Nandithandaza nandikhunga ukuba abantu ababizwa ngegama babizwa ngegama lam
bathe bazithoba bathandaza bendikhulu befuna ubuso bam balahla indlela zabo bangathandaza abantu kodwa behamba nayo yonke into yakho. You confess your sins xa uzothandaza. Awutandiyazi emthandazo loya ungekhe ucinga uba right kodwa umthandazo ukuprove wrong. Uthanda ukuhlala nabantu sibona ungcono kodwa uhlala noThixo kukwenza ube better kakhulu. Le nto yenza uba isalvation yakho utshise ubane. Utshise ubane. Enye imini uthi bathandeka inzima le nto. Inzima le nto. Nzima sithethe inyani. Sithethe nzima usindiswa. Ufune zikungqinele kwinto yakho. Salvation is very easy. Because salvation yenziwa kuThixo. But uJesu akaxoki xa esithi ningekum. It is very difficult. Once wehlukane noYesu. Once wehlukane noYesu, it is very difficult because awunoyenza ngawakwamandla. It is. uMaria kayisithi yokwenzeka njani le into yaphendula inkosi yathi jonga Maria umoya kakhulu uyohlala phezu kwakho. Nathi uma sesivume ngemizimba yethu kuthulula umoya kaThixo kuthi ngeke sinzinyelwe. Siyanzinyelwa xa sesihamba ngokuqola nengqondo umoya kaThixo ungazo-operate ngaphakathi kwethu. How umoya ingcwele u-operate njani? Umoya ingcwele sikude nomthandazo. Xa ungasambi nomoya ingcwele usibona ngobuvila bokuthandaza. You sleep ulele ngo-9 uyavuka kubugqabhazelisa umsebenzi uvuswa yi-alarm. Kanti ngizwe uyakhula spiritual. Because awumelanga uvuswe yi-alarm. Fanele uvuswe yinto engaphakathi kuwe. Ya xa usenziwe kukho into engaphakathi kuwe ethetha na eyazi amaxesha akho noThixo. Uyike umsebenzi engqondweni yakho nakawulala awunayo into ethi zavuka ndincokole nomdali. The more singathandazi sikhonza kodwa singathandazi singaliwoyanga ithuba lethu noThixo ayaphela amadaba ngenkosi amandla. Siyabe nengqondo ethi uThixo wayethe sinayo umoya ingcwele. Umoya ingcwele funeka ngasithi wayethe funeke umve. Umoya ingcwele ayona kade sisitulo into le ihleli ithuli licwaka kumuntu. Gqibelanini ukubethwa kube khona umuntu okubiza ngegama sibani bani benziwa vuka wethuke usabele ebantwini ongabaziyo benziwa vuka. Abanye abantu abengalalanga bacabukela ungalala ade bawuthenga neepilisi zokulala. Are you serious? Ngokubheka esikolweni. Na uthandazo wenza abantu bahlambuluke. Not ngoba behlambuluka ngoba beshinyayisiwe. Behlambulukwa inhlambuluko idimandwa. Sesasiguqwa naso. Kawuthandaza uhlutshwa i-character le yakho nayo.
Uyakwazi ukuyithetha inyani noba uyithetha ngebantwini. Uyayithetha xa uphaa kulanda. Xa uphambi koThixo ufana nomntu ombolayo ebhekene nokufa. Ethetha yonke into ayenza ubhekene nokufa. Khonje ke sibhama acule. Uyacula xa uphambi koThixo. Bathandaza abantu bam bashiye indlela zabo. Bashiye. Funda mfowethu, bashiye indlela zabo. Bazilahla indlela zabo. Ya isilahleka lula. Izinto funeka zilahleka lula. Bazilahle. Ngemna ndiyakubaphulaphula. Mna ke ndiyakubaphulaphula. Ndibeve. Uyabona ukuva kukaThixo kuxhomekeke kulahleni. Ekulahleni. Xa sele belahla abantu. Kodwa xa abantu besithi siyavuma bengekalahli, uThixo uthule. Indlebe zikaThixo ziyavalwa zindlela zethu. Kube ngathi uThixo akekho, uThixo ekhona. Because xa uthandaza siyembuleka, siyatshileka indlela zakho. Then akulinda uThixo uba lahla. Hamba. Ngemna ndiyakubaphulaphula. Yakubaphulaphula. Ndibeve ndisezulwini. Ndixolele isono sabo. Ndilinyange ilizwe labo. Ndakuba ndigqiba kubaxolela isono sabo ndinyange ilizwe. Kusho ukuthi ilizwe liyagula. Liguliswa sithi esibizwa ngegama lakhe. AmaHebrew chapter number 4. Of the Holy Spirit usebenza kubantu abakhuthalela ukuthandaza. Kuqala lapha kwisenzo chapter 4 verse number 31. 31 sawuthandaza. Ngimkhumbula uJesu umhlengi. Ngimkhumbula amalanga onke Yehova endleleni iubolona ezinsuku imkhumbula uJesu imkhumbula malanga Yehova iubolona ulahla indlela awuzothandaza. Lahla indlela uvume izono zakho. Thank you, Jesus. Lahle. Then uThixo uthi ke ndiyakuva ndisezulwini ndixolele izono zabantu. Uthi ke ndiphilise ilizwe labo. Emveni kokuba ndixolele izono zabo. Verse number 30 put. Ncwadi yezenzo chapter 4 verse number 30. Isihloko sithi amakholwa athandazela ukomelezwa. Awuthandaza uyakuthola ukomelela enkosini. Verse 30. Uyazi uthandaza awusokoli. Uyakuhlupheka uthandaza.
ngeke ulambe thandaza. Xa uthandaza uyaprovidwa uThixo. Umthandazo uyakhula apha kuwo. Ukwazi ukuxhomekeka, ukufundisa umthandazo uba uxhomekeke kuThixo. Ungaxhomekeki emsebenzini wakho. Ungaxhomekeki kwimali oyipeyayo. Xhomekeke kuThixo. Imali oyipeyayo soze zanelise isidingo zakho. But God can satisfy you. Abantu abaninzi bathi xa bephelelwe yimisebenzi bamlahla uThixo because ithemba balibeke kwimisebenzi yabo, not kuThixo. Incaneko eyawubhaqwa ngabantu abasindisiwe abangakwazi ukuthandaza, abadipende kubo bengadipendanga kuThixo. Yileyo kuba mhlazana kwathiwa kufika lento kuthiwa lirhamcu elilapho, lapho kuvale kufriza izimali zabo ezibhankini. Kufuneka bekhanyele uYesu ukuze bafumane izimali zabo. Those abebengathandazi, bengeqinanga, ubudlelwane babo bungekho noYesu, kebaphinde bakhonze. When you pray, uqinisa ubudlelwane bakho noYesu, so that xa kufika ngoba kusazobheda emhlabeni. Siyavana? Emhlabeni kusazobheda. Emhlabeni nakwindawo uphangela kuyo, uYesu xa usithi usindisiwe, usazawukhutshwa. Sazakhutshwa. Ayontombi le yoba amazwe onke, iBhayibheli lithini, azaba against uIsrael. Yembi khona seyiqalile. Onke amazwe azaba against uIsrael. Into ezobe ibuhlanga, elizobe liphethe lilawula ngaba bafana babazana ubutyebe emhlabeni. Ngawujonga indawo zethu zi-occupywa kakhulu ngamaNdiya, zithathwa kakhulu ngaba baka-Allah. Just because umnotho wase-South Africa uprovidwa kakhulu yile nkolo ingeyiyo amaKristu. Itsho ukuthini le nto? Itsho ukuthi kungekudala those who are Christians, they will suffer. Pray now. Thandaza ngoku. Ulungiselela ingomso lakho. Suhlala ngoku ingathi into yonke iyafumaneka. Siyathandaza. Sukhonza nje. Suhamba nje kuba unecawe ethi sindisiwe. Khulisa ubudlelwane bakho noYesu. Funda mntakababa. Ncwadi yeZenzo chapter 4 verse 30. Philisa ngesandla sakho. Ewe. Unike amandla okuba imimanga. Verse number 31. Bakuba begqibile ukuthandaza indawo ababehlangene. Ayikho into engakwenza ukhule spiritual ukukhawuleza ngaphandle kweprayer. Because yakwazi ulifunda iBhayibheli kodwa ungakwazi ukuthandaza. iBhayibheli ayonto ilula kwakuyifunda. You need a time noThixo. Liphelile ixesha bazamam lokudependa kwi-fellowship yabazalwane. We need to depend kwi-fellowship yethu no-Holy Spirit. Udinga ukuthandaza. Because xa ungathandazi awuzukhula Ntombi kaMbanza. Tu uyawuqukela enkonzweni yonke imihla usunyezwe kakhulu but ungancedakali. Kutheni? You don't have a time.
lapho ukwazi ukuziqongqotha khona uthethe iqiniso phambi koThixo uxele ubuthakathaka bakho siveze unjalo kuThixo. Funda bakuba begqibile ukuthandaza indawo ababehlangene kuyo yazanyazanyiswa bonke bazaliswa iBhayibhile bagcwaliswa bonke umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele uzumqikelela awuzuba ngathi adana umkhonana bakwenzekana uzakwazi sokwazi mfunda iBhayibhile ngenye imini ithi iBhayibhile xa ibuya unyana womuntu akwakudingeka umprofeti ozovuka athi ndivele emangcwabeni ndibe ndifile ndambona uYesu uthe no iBhayibhile abakaThixo they will know the time xa sekufika uYesu. iBhayibhile kaba ibayala ithi ningafi umuntu osuka lapha athi uYesu ndimbonile uzovela. No, ithi iBhayibhile you will know because of the Holy Spirit. So ungathandazi awuzukwazi because awuyazi awukwazi ukuncokola awukwazi uthetha noThixo. You don't know indlela uThixo ancokola ngayo nomuntu. Ewe kaloku you need to pray and uthandaza uyaziba ndazi into Thixo andikwazi ndiyakuthanda kodwa andikwazi ndifile ngawe ndifuna wena. You know le Moses oba eweze abantu ulwandle olubovu but uMoses waba nengqondo ethi ayindim lo uthi kuyenze lento ndingamazi for the sake of masiwela ulwandle I need into ndimazi immediately zasikhazi bandiyamazi. You know Moses wenze imihlola wabona intonga yakhe intonga kaAaron ngoba intonga kaAaron leyaginye ezinye yaphoswa phansi yaginye ezinye na uthi umbhali pha uMoses selebone lo mimangaliswe njalo wawela ulwandle amanzi wabona nangamanzi ngapha komila baphansi bawela babukela bazibona intsaba zingcwatywa nguThixo but still Moses wanengqondo ethi ayithi ndiyamazi lo khange ndimbone imimangaliso lendiyibonileyo waba nehanga waba nendlala yokufuna ukubona lo muntu wenza lanto because ukubona imimangaliso ayithi uyamazi. Waqala uMoses wathi kuye ndifuna ukukwazi. Udibize ngegama wathi ndibusisile wathi ndenzela umusa kodwa into endiyifuna ngifuna ukubona funa wena wathi ndizohamba na uthi Moses uma Nkosi awuhambi nathi ungavumi sihambe kule ntaba. Wamamdimani wathi ndincede ndibona imimangaliso kodwa lo wenza imimangaliso andimazi andinabudlelwane naye. Ngiyathandaza bakhona na ngiyathandaza ndizame khuthaza lemthandazo. Ewe Yesu singazibona ngathi siyafeyila man impilo yakho yomthandazo mayidlule impilo nazo yiba nehanga xa usisa kusasa kuyasa makuse mani ulambe kakhulu ulambele uThixo kakhulu so iprayer eyenza ube noncano. Thandaza iBhayibhile ithi xa icula uMoses neba ethetha lento nje wayehleli noThixo for 40 nights and 40 days. iBhayibhile wabuya ekhazimula kodwa iBhayibhile simva esathi ndiyafuna ndiyathandaza iprayer eyona nto ekunika ithuba lokuzixela nokuzihlambulula nokuzitsho ubuthakathaka kangakanani. Prayer yathandaza iBhayibhile yasukuma indaba behleli kuyo yasanyasanyiswa bazaliswa bonke ngumoya oyingcwele. Niyazi uba kwabantu abangasoze ukubhaptizwa ngamandla moyingcwele hayi ngoba icawa inamandla ngoba wena awunalo ithuba lokuthandaza. Yazi inguquko uzube nayo for kadwanambi ukuba unethuba lokuya emthandazweni.
sozuguquka athi ndiguqukile utsho ngephamisa izandla inhliziyo yakhe ibingagubukanga yona ingalinyazwanga tu ukuze ukwazi ukurepenta guquka udinga uba ube nomthandazo wanawo madoda amabini ayithandaza umfarisi le ndoda eyayibizwa uba ngumoni iBhayibhile yathi seyithandaza yabona yakayithandaza yazibona uba ndingumoni. iBhayibhile yayisoyika nokubheka phezulu ngoba ziyavela izono zakho xa uthandaza. Xa sezivelile subaleka uyazixela izono awubingcono Sister Mbatha kuba sikhonza sonke uba ngcono kuba uyakwazi ukukhonza noThixo. Verse number chapter 4 verse number 13 thandaza nawe uyabona ukuthi umshumayeli nje umshumayeli akakhonzi uyakhonzisa so uba bendidipende ebushumayelini bendingeke ndibe naThixo. Ebantwini abaninzi ndidla ngokuyiphakamisa le nto yoba ndisindiswe ndibe nobizo mvoka benziwa ndingayi emisebenzini avele uthi kwafuna uba mandisebenzele yena futhi ekumsebenzeleni kwam uThixo angafuni uba mandidipende ecaweni ndiphile ngokucela kuye. Uba ngaba ndizawusa abantwana esikolweni abantwana bam ndibashiya nge-2 sikaJanuwari ndithi kubo ndiyonicelela kuThixo abantwana bam imali yokufunda ukutya yokunifundisa iuniform endizoyinxiba ifees endizosibhatala ndiyonicelela kuThixo kumthandazo. Ndithi kwaba badala for 2 weeks nina anizodla nithandaza siyakuthixo. We are fully dependent. We depend kuThixo. And xa uthandaza it is easy to take a risk. Ukholo luyakhula xa uthandaza. But xa ungathandaza awuna faith. From preschool to grade 12 lo mdala uphila ngaloo nto. This year ndithandazela uba Nkosi ndincede ndifuna urent iflat edolophini. Ungenwa nge-payslip ungenwa ngezinto 7,000 inyanga. I don't have imali engena kwi-account engayirecha loo mali. I go for 21 days ndifuna ubuso bukaThixo ndithandazela la God provide us. Not ingaba ndifuna ukubonisa uba iprayer ingakusebenza prayer your prayer. If you depend you pray ukhula spiritual ukhule with faith yakho. Then I pray kuThixo wavela bahlale down namhlanje ndiyobabukela apha ndithi kubo yonke le into once siphuncuke kulo ingathabalala yonke le into. Abana instead babhatale ifees ezipheleleyo lo mdala 26,000 ngonyaka but kanzawubhatala from grade 10 kuthiwa mfundisi ufuna ukubhatala malini ndiyiqala imali endifuna uyibhatala izilinganisele. Last year instead of 26,000 ndibhatalwe 16,000 ndibhatale u9,000 ndabashiyela le iphezulu. Because when you pray awuthandaza uyakhula spiritual uyakhula with faith. Awungomshumayeli wesibhalo noba ngabe iBhayibhile ingathathwa isibhalo singabikho you can survive. Nawukhonza uThixo man yiba nomfanekiso oPawulos babengena iBhayibhile babekhonza uThixo kungekho nto ibhaliweyo. Lezincwadi zibhalwe ngabapostoli
Ezincwadi zibhalwe ngoLuka. They live without a scripture abasibonayo nje. Befunda iscriptures ezibhalwe ngoMoses. New Testament ibhalwe ngabantu. Ngabo beyibhala bephefumule nomoya kaThixo. Revealing ukuthi uThixo ukhona uyaphila ebantwini. That is why ka ufunda incwadi yezenzo ayinaye uAmen because izenzo zivalwa. That we supposed to be nathi. Kukho abantu abebeza uvela emveni kwabantu. Bafunde izinto ezithethwe kuThixo nezibhalwe sithi. Iprayer yayibenza bakwazi. Esikithini ePatmos akagijimanga nje uYesu. Indoda ikhutshwe amehlo. They pray esikithini kungekho bantu. Alone. Kakuhlatshela ingoma ithanda indethwa. Oh cha. uJohn waphosile. uJohane angathi mina nicula nje into ningayaziyo. Mina nandicula ndindoda. Kwakungekho Petros eduze kwabo. Ngakhitshwa amehlo ndolahlwa ukuze ndifele esipithini. But ndayibhala incwadi yeRevelation ndingasela amehlo because a prayer iyo yodwa ekuhambisa amazwi asemoyeni. Singakhonza daily, singabonana daily, singashuneza uMateyu daily. But ungenalo ithuba lokuthandaza ngoThixo. Sozumazi uThixo. uThixo sozumazi. Futhi sozumkhonza uThixo ngendlela afuna umkhonze ngayo. Sozuncame, sozuzincame. Sozuphume kuwe. Uyawuloko uzicontrola, uyawuloko uzinceda ngokwakho. Uyawuthi umkhonzo umane uzithembile. Uthi umkhonzo umbekele indawo esithile. But uprayer yenza udepende. Iprayer igqiba wena mfoka menziwa. Iprayer igqiba wena, igqiba ubuntu. Ukuze ndizazi manje mandiphila nje ndidepende kuThixo. Xhomekeke kuThixo. Xhomekeka ngemandleni nasezimalini zakho. Ndixhomeke kuThixo. Prayer. So ibalala mthandazo. Uyawukhonza ukhonze uphinde uyumva. Inkonzo ikhona. Incwadi yakho inye xa ukhonza uThixo. Uxhomekeke kakhulu kwi-fellowship yabantu. Nothi kuThixo. Soza kunceda uYesu. Kufuneka uncedakele because awusazi xa uweak. Uqukwa sisiwe wena. Uqukwa ukulimala. Ya spiritual life wakho yema xa ungathandazi. I-preaching ayichazi ukuthi uyamazi. Ndithe kuwe imimangaliswa yithi uclose naye. But into ekwenza uziva ndinaye kukuhlala naye nobabini. For amenziwa uThixo kucomfort ubethwe zizinto. Udibona nje Thixo ndihleli nawe. Abantu ngeke bandincede kule into. Kuwe wedwa ungandinceda. Lento ke ndikwazi nokuyithetha ebantwini kodwa kuwe ndiyayithetha. Ngoba unawo amandla okundinceda. Ngoba ayikho into engehlula uThixo. Nezinto zibhekileyo nekhaya lakho ngelehlula uThixo. Ubeka ikhaya lakho libeka apha. Ubeka umzi wakho apha. Ubeka abantu ozalwa nabapha. Ubeka izinto ongazifuna uThixo andiyifune ekhaya le. Andiyifune abantwana bam le. Andiyifune endani yam le. Ahlabe wena uThixo. Hlukana nale nto. Izinto ezibangela abantu babe nzima kuzo kwehlukana nazo zithethwa ezinkonzweni. Azithethwanga kuwe kuThixo emthandazweni. Phela sinekenya. Ndifuna ukuqhuba le subject ndihambe. Ukuba ngaba uyamfuna uThixo. Yeka le ndlela othandaza ngayo. Umkhonza uThixo alone.
Yebo Nkosi ndiyavuma. Iza kuwe. Iyavuma. Yebo Nkosi yami. Iyavuma. Iza kuwe. Iyavuma. Swala amehlo ethu phambi kwenkosi. IBhayibhile intandane yami. Oh Jesu. Ineke ukudla noma seyilele. Uma usindiswa awudipendanga kwibandla okhonza kulo. Awudipendanga kubu powerful bomfundisi okukhonzisa. Udipende kuwe la kumoya kaThixo. Impilo yakho unethemba lenkonzo okhonza kuyo nomuntu okukhonzisayo. Usirobhile. Oh Jesu. Amagokha namakoti elilizwe ayaphelelwa. Amaciko elilizwe abambe ehluleke. Siphakamise izandla zethu phezulu. We depend upon the power from above and the finished work of Calvary. We proclaim the victory in His name. Victory in the blood of the Lamb. Maitha wafala izulu ukhumbula ababizwa ngegama lakhe. Maitha wenza izinto zayimess akwenza ulahlekelwe ngumsebenzi. Wena ufocus ekulahlekelwe ngumsebenzi. Kanti uNkulunkulu ufuna wena usondele eduze kwakhe. Aza kunika umsebenzi obhethele kunaloku kuwo. uNkulunkulu uyayenza imess. Izinto zihambe kakubi ebomini bakho. Kanti uNkulunkulu ufuna wena ukunika into engcono. Because awunathuba lokuthandaza. Awunamhla kuThixo. Unomhla kwizinto azokwenzela zona. Before uyonwabela into azokupha yona, fumana yena. Fumana yena. Siyakubulala izinto akuphe zona. Kodwa yena uzokupha ubomi obunaphakade. Mthandazo ugqiba iappetite elilizwe. Mthandazo ugqiba unxano lwezinto ezisizifunayo. Kuze uqala uThixo. Go and pray. Qala namhlanje ukuyilinga lempilo. Sikhathi somkhuleko ligugu lamakhono. Kulapha amakhono athola khona amandla. Uthi umbhala bangenaso isikhathi sasemkhulekweni bahamba kakubi. Because abantu abangathandaziyo ngeke basurvive kwelilizwe elikhohlakele kangaka. Oshandala bakasanta. Come closer. Ubufuna umngane. God can be your friend. Ubufuna umuntu okukuxokolisa. uThixo ngaba ngulo muntu. Ubufuna umuntu ozakuthuthuzela. uThixo ngaba ngulo muntu. Ubufuna umuntu ozakuprovide ngezinto ozidingayo. uThixo angaba yiprovide ebomini bakho. Funani tangi ukumkani bamazulu zaye zonke izinto endizifunayo uyazazi baniyazidinga ziyakwengezelwa. Into yokuqala makahle ezi zinto ziphambile kuthi kufuneka kahle izinto ozithandayo ukuze akunika izinto ozithandayo yena. iprayer iyayigiba ikhareta yomuntu. Bonke abanekhareta embi ithuba labo abanalo noThixo likho. Banethuba elininzi necawe. Banethuba elininzi ebefundisile. Banethuba elininzi kumakhono akhonza nabo. So kuphaphamisha namhlanje vuka. Wake up. Go and pray. Spend the time noThixo
uYesu ungenile kuwe, funa uThixo. Itikiti lokumfuna na Christ is that ticket. Ongamfuna ngalo uThixo uzosafarisa kulo mhlaba, uzawutshona kulo mhlaba, uzawuzika kulo mhlaba, uzawulandela ubukhonke balo mhlaba, uzoba limenemenela lapha, uzawuhliswa ukukholwa, uzoba nyukunyuku ukukholwa, uyawufulahlwe. Isikhathi sokumfuna sikhona. Urabanda labakasata lisekhona ithuba lokulilela kuye, lisekhona ithuba kumfumana. Funa Thixo esenokufuphi, funa uJehova esenokunya ushika iribaka koribaka sita limandala sita labaka itilibaka santa lipapa santa labaka walunga athandazekayo uyazi umzwelo umuntu wakhe. Jehova philayo, Jehova nako, Jehova kwazi kwenza, Jehova philayo, yilona Thixo. Vuselela amakhono omthandazo, vuka abantu abanazuzenzisa, vusa abantu abanqandwa, vusa abantu abanhliziyo yokufuna uThixo. Manje sithandaze sonke egameni lenkosi uYesu. Khawuthandaze uvule inhliziyo yakho nje uthethe naye, akuthethe naye egameni lenkosi uYesu. Baba siyathandaza ngegama likaJesu. Moya oyingcwele sibulela ukuthetha kwakho kule ndawo, ukuthetha kwakho makusibuyisele emthandazweni, khawusibuyisele engozini, khawusibuyisele kwindawo yethu sodwa. Let us have the power to have time lokuthandaza ngegama likaJesu waseNazaretha. Baba siyathandaza, useme ngenyawo kanjalo uphakamisa izandla zakho. Cela abantu namhlanje abathi inkosi uYesu, mna ndiyenda kuphakamela, ndithi noba mhlawumbi ndinexesha ndihleli kodwa ndiye andakunaka, bese ndiqhubeka ndikhonzwa ndisindisiwe kodwa andisathandazi. Cela abantu namhlanje bavule inhliziyo zabo, ube honest enhliziyweni yakho, uze ngaphambili. Ukhona namhlanje ebomini bakho uthi mna Yesu ndisindisiwe kodwa kwezinto endidobheka kuzo ndiye ndaphelelwa ngamandla okuthandaza. Ndithi nabafuna ukuthandaza kodwa akuthandazeki. Cela wena namhlanje uze ngaphambili. Haleluya. Ayifuna into uthandabuzayo le nto. Ungatsho umntu kwathi qondene nawe. Omnyena uthi mna ndikhona ngaphakathi kodwa andisindiswanga.